Anao zao ty drako aby ty. Atsika roe hiaraka. Anao mipetraka Madagascar any, zaho mipetraka andafa ty. I babako dekireniko tsy magneka atsika roe hiaraka. Possible anao ty, possible anao ty za. Avy mandravaka les questions maromaro. Ny lehilahy gasy mipetraka andafa ty toujours magnapetraka question. Niarany-drako igny aminakapo ka izy ty andeha andafo. Azo ma olo Madagascar ô tsy ty andeha andafo. Mbola tsara olo jiaby. Azova amin'olo Madagascar ô tsy ty andeha andafo. Izy io koa miaraka aminao satria anao hitany petraka andafo mety azahoandra. Olo jiaby ty miaraka amin'olo mandeha andafo. Voilà. Olo jiaby ty miaraka amin'olo mipetraka andafo ty azahoagna raha. Point c'est tout. Nde anao mba tokony mandiniha tegna anao. Olo jiaby. Fa le problème fo iavandreo ray aman-drenindreo olo aby ty. Karaha azo ty ray aman-dreny tsy nahefa zany nde hiaraka amin'ny gasy. Madagascar. Zay mbola niavagna Madagascar fo. Nde ray aman-dreny andafa ty zanakandreo ka miaraka amin'ny gasy be ero tsy faly. Tadiavindreo zanakan'olo. Tanjegna esa gasy mipetraka andafa ty na misy gasy zao ty mipetraka amin'ny sisy nare tsara situation mahazo karama sy ny tariny nanana mbola tsy tian'ray aman-dreniny gasy fo zanakandreo nde hiaraka amin'ny gasy tsara situation ry tadiavindreo mihitsy zanakandreo miaraka amin'ny vazaha chômera ambadika ry egny lohandreo boka io miaraka amin'ny vazaha alors que vazaha mba tsisy raha ka mbola tsara vazaha mba tsisy raha ka atsika jiaby ty karaha ty karaziny avo mandravaka matetika maro atsika surtout atsika lehilahy boka andafa ty na lehilahy io na viavy andengala olo mipetraka olombelo mipetraka Madagascar izy ivoka makomakorely tany fa nanjen'olo jiaby adrako ke atsika andafa ty atsika jiaby andafa ty samy mahefa atsika jiaby andafa ty pilifo alors ka magnatoka to gasy da anao gasy araiky io atsika jiaby ty andafa ty mifampilely aza misy ifamatra miboa io koa ifamatra esy avo mandrany raha tsy matiko drako aby anareo io surtout oui anareo Madagascar anareo jiaby koa za hitanareo jiaby tafiditsika andafa ty fa ny raha matetiky drako aby ny camaradinareo agny misy moment tena likanjila za fa nivolagna taminareo teto ny olo koa magnandefa vola aminareo par mois azambara olo relation nareo azambara olo fa olo jaloux volaniko aminareo fa impiry za mivolagna misy moment koa nanao miaigny tsara karaha ty fo olo tsy nahefa olo tsy nahefa mahitanao miaigny tsara voilà koa fa misy olo magnandefa vola aminao par mois aza volagnina amin'olo oui anareo camarade na karaha ty camaradinareo azambara anao madala anao pokopoka anao tsisy raha ataonao io mbola misy moment ka anao mandeha milelilely gauche droite poko anao nifasan'ny lehilahy mipetraka andafa ty iPhone 15 Pro Max inamanao igny io dès que la sérieuxité nany tsisy raha azo ndraiky lotinany mbola ray aman-dreny nivanga izy anao io azambara ia anareo na karaha ty mangina io fo nieko aminareo anao igny mandray volagna aminany za igny miaraka amire ihany nananina io mandray taratara anao koa nandeha vadina ambadika igny anao ndeha vadina igny olo zio ty fa mahavita magnano faux compte izy mandeha misolelika amin'ny vadinao mipetraka andafa ty fa impiry za volagna olo mandeha misolelika agny ambaka tsy haikinao igny nandeha niboaka igny baka fa igny ty olo jiaby amin'ny quartier ty boka fa milely izy drako ambila olo isoma lavinany avo mandray fa imblako aminareo ifandehanagna andafa ty anjary izy ty amba anjaranany misy olo ambadika ry tsara tsy mandeha andafa ny olo ambadika ry ratsy igny ny mandeha andafa avo mandray fa nivolaniko taminao ny ratsy mampandeha olo tsara aby mandeha andafa satria ro ngengena atsaragnandreo io karaha antegna ty antegna zao koa fa nabandafa fa tsara voilà enareo vola mahatsara fagnabadianagna vazaha ty mahatsara la neige mampatsara voilà za ty ta Madagascar tany za ty jombojombolon'olo madinidiniky matsite aby oui fotony antegna milelilely masite tsy mampiasa raha tokony ampiasaigna igny mantsiny te miala bokao mbola tsara bref za ty boka tany za ty olo ratsy za mandradrako aby ty za ty koa ny ratsy lehilahy ka fa miaraka midragy za fa tsio za io ia za miaraka tamin'ny vazaha hely nakamalololo fa nisy nivonagna ino mahasany vazanao tsy haiko abasanzo fa zay reo fa miaraka fo izy io ty point c'est tout nde vazanaka nivonagna taminaka ameza Facebook no ok c'est pas grave bloquegna olo tsy nitariny jiaby amegna izy Facebook ntegna satria antegna ty andeha andafy aratsiagna antegna ty tsy maro ampikatsikatsy voilà tandis que anareo tsara aby io drako aby déjà anareo mifidy lehilahy anareo mifidy lehilahy anareo tsy mandiny karakory mahavenir ty firy viavy mirefuser vazaha tamin'ireo 22 ans 24 ans 26 ans zao ty mandray 35 ans avy mifotroka io kibigny na enaventy antegna tsy makarakara hegny fa tsisy olo nahefa drako tsisy olo nahefa fa anao koa mbola nisy potipotiny vazaha nidraganao na chômage na chômère mandiana anao on s'en fout mandiana mipetraka andafa ty mandiana mipetraka andafa ty bref igny baka niny drako amy avo anareo
tsy haiko fivolagna izy io olo legna Madagascar io misy reconnaissant karaha natao que reconnaissant e nalegna ty dambaza ty antegna boka Madagascar navy teto antegna nipetraka tsara oui antegna ndraiky ole ole fa ajentegna izy azonao kanefa antegna ty mba i Colbert la popote sy tany ta Madagascar ta fa nona antegna navandafy encadré ke mipetraka tsara mba anao possible mahazo viavy karaha zegny anao boka Madagascar tsy possible anao ngala viavy boka Madagascar veto mbola mitsilele karaha fiaignana ta Madagascar tagny zegny tsy fataony viavy pardon fa oui misy viavy magnano zay fa tsy la plupart ny viavy fa la plupart ny lehilahy alegna boka Madagascar mbola ambaran-dreo fiaignana Madagascar fo avy ro tadiavin'reo magnano la gazo miditra an-tragno vendredi mandeha igny lundi ro miditra agnatin'ny tragno mbola tsara fa ny viavy drako aby ty izy io tsy possible olo jiaby ty raha tsy fagnano deky tsara fagna avy mandray misy ny raha tsy matiny sanany enareo zay jiaby mipetraka andafa ty sa misy sa misy petrinay zay jiaby hitanareo mipetraka andafa na za hitanareo magnano me mivolagna io misy petry na ka za hitanareo io zay jiaby andafa ty sa misy petrinany fa olo koa tokony hagnavitra anao iny ty ahitanao avenir ireto ao fo akendriky toetrinany tsy mandrany iny papaviananao andafy iny anao koa avy andafy eto kibonao sy anao tseky dianao taonao amareo zany olo clandestine mipetraka andafy eto mbola tafaboaka fo hitanareo iny matova hevitra avy andafy aty anareo mipetraka ino andeha igny andafy a Madagascar ao drako aby ty za tiako Madagascar e raha tsy mankaratra fa Madagascar ao tsisy rapari voilà mbola tsara antegna drako aby ty anareo nafaka baka tsy haiko sy ny tany igny ata zay koa mivolagna kamisany anareo côtier io tsisy raha ataonareo andeha hiasa ino ma zay côtier io andeha hiasa ino agnino apara ny andafy boba andafy master lehilahy jiaby zao ty presque mandafy master lo côtier io tsy e ino raha atao andeha hiasa amin'ino ilangilanganoso be ao izy fa hitanareo prinany lavany asambavy ao fa hitanareo prinany nde karaha mandropy asa amy secret anao fo fa tsy hainareo rangonombiagna reo tsy navoe agnino olo volagna agnino olo anareo mandrany ro côtier io tsisy raha atao nanani agnino hiasa agnino nde bajaty fo fa fino miasa diegory bajaty fa fino ny raha nihe atao ao drako aty mivarotro bobo mivarotro master voilà agnino ivarotro crédit la plupart nanao miala boka la terrorise izy taminy Colbert ambany any olo mivarotro crédit mirantigna aby agnino tsy he iny fatina atao agnino anao drako aby ty tia nafaka baka anao igny niharitry jalata tamin'ny université Diego Ciares tary tragno 2 mètres carré ve anareo agnatinao samby olo mipetraka amy 1 mètre carré izy ka olo agnatin'ny université ao tono navita 10 ans d'études baka plus 10 anao niala boka tay io mandray anao mba andeha zaza place tsaratsara nahazo doctorat tegna ty ampidiky CV amin'ny hôpital Manarapenitra ampidiky CV drako ty babanao tsy docteur amin'ny hôpital Manarapenitra donc tsisy olo andeha mpihitrika anao iny ty hôpital Manarapenitra iny ny atao mitady mila iny ty 50 millions koa anao amegna robe agnabogna place amin'ny hôpital Manarapenitra beka anao andeha hiasa ao akory atao akory atao zegny koa fiaignana zao ty nde anao fa andeha hitady asa amin'iny ty amy grand hôtel anao ka tsy mahay directeur du grand hôtel anao fa io taratara anao mitady asa mbola magname vola roa koa avy anao mandeha miasa ao akory atao jaly be anao tamy université tary ino raha atao ino afarany baka antegna mizaha vola feky mizaha telefone eto antegna magnano la connexion mandafy kabodry antegna mandafy masité antegna mandafy zay raha tokony alafo nde Madagascar anko déjà baka voilà ne misy olo zao ty fa mivanga masonora Madagascar nde koakoarindro agny masony zanak'olo alafondrolo miambogna tsy he ino raha atao voilà anao drako ty nafaka baka vita fianarana boka Tamatavy ava Diego mba andeha hiasa amy doanao fa tsaratsara karano hitsika amy doanao babanao tsy miasa hinonao tsy miasa koa anao mbola hitadiavindreo 20 millions potroka be atao kory hita 20 millions atao kory nde anao mahita 20 millions nde anao fa ty agnano clandestin boka iny ty boka nosy be mandeha mayota zegny raha ty atao antegna agnino tsisy anareo mandray babanareo tsy haiko zao ty losy makorely tsy karaha taloha mbola nisy asa secret mbola nilalila taloha péché froid sy ny tary zao ty fa tsisy rapari afaran'izay zo ty andafy master ty andafy master voilà avy mandray ke anao tsy mengitra maboka ny magnotany za ke za zegny tsy mengitra amin'ny asa ataoko ty hay zaho mengitra ke anao ndraiky jalinao io anao tsy mengitra fa za ndraiky fiadanana anaka amy fitanako liba ty za mengitra hana te esy
zeny anareo azagagantsika jiaby zao ty fa samy mitady moyen ialana Madagascar un point c'est tout mavia drako aby mavia hoananareo zay apa izo hoananareo inty surtout lela anareo ka malazalaza tsy haiko lagny io maro viavy setsetsa aminareo andafa ty voilà ararota nisany hitanao fa nalazalaza ila Facebook ao mbola tsy hainareo ka maka inty magnararotry lazalaza matimaty elinareo avo manjara tsy mato amindreo jombijombily na anareo tsekitseky viavy anareo tsy makarakara hegny mitsaikitsanany kondraka mbola tsara mitsaik sanany ex-tegna il y a 2 ans anao mandeha Madagascar mahita izy ndenao lany fagna subhana lavolagno tsaika bogosy hely be il y a 2 ans voilà kibo présent zegny hoe egny malemilemy tsy hainao natao godrogodro tsy hainao natao mokady jilebo anareo mba mikarakara hegny adao mikarakara hegny io fony sanany faly volonareo artiste aby igny hoe tsy megny tsy megny mikarakara hegny atsika jiaby ty sanandro indrono ngapetraka Shila tsy matoy Shila tsy matoy zava fo anareo tsaiky 18 ans 20 ans oesany Shila ahogna tsaka mbola tsara ahogna tsaka hay laisse tomber anareo mba mikarakara hegny ny sanany fa hainao makorela sanany anao mandeha tagny anao niarakaraka taminany eto mbola doit eto anao mpody agny zanao filetsika be ile ihany ma io eo anao raha nagninao anao lany fagna ndentegna ty fofaloaka fory isanandra olo magnotany antegna ty mbola izy fo antegna niendrika be ty oui fa nahazo vazanazy nationalité ka antegna zao ty mbola mikarakara hegny fo fôtiny tsy hay karakôry ataony fihenana ty tsy he adrako aby anareo drako aby zegny raha volako anareo ka fagnany kiasa kirodirody ty amboara hegny surtout ny leda ny lehilahy io vao efa nitoaka sy ny tany igny support tsy atao ndela maro tsy atao andreo mitenginy badady viko vita vatika igny betibetiky io ndenao igny lany fagna adrako ho antegna ko karaha ty fo atao sisina tegna midoka amin'ny pingouin mbola tsara tegna le mbola tsara zegny drako aby antegna ty bokana midaladala fa conseil ntegna ty tsy dia rerenareo ono fa anareo drako aby ty mba mangalangala jery mangalangala jery voilà anareo ka fagnany kiasaasa mandafy master mandafy zegny hoe misy moment misy olo ratsy oui mba amboara vatakanao olo mba mahita anao karaha ty za tiako lililegny tsaiky lilahy viavy hoe tiako lililegna izy io koa ndrako aby ty tsy jery tsara ty foko nitaritigna lilahy anareo mandraitsika zao ty fa tsy fagny ty relation zao ty fa tsy karaha olo taloha anao taloha misy viavy ty anao midoko anao toetsinany anao ino raha tieny anao ino raha tsy tieny nananinana fa zao ty fa tsisy zegny vatanao tsara olo ty lely mahita anao ça donne envie de te rapprocher ça donne envie de te connaître ndenao drako aby ty draka vatagna bofokonao anao io nde olo fo tokony ankatianao tsy nahefa voilà il est simple nananina fa za tsy nefa iaraka aminany zava fo igny hoe lany fagnahy mandray nareo makorel mitilitilina igny fo alain'olo vady zegny koa na alain'olo vady izy io ty olo ratsiratsy hitanao migetsiketsiky tsaratsara vata betibetiky zanao feo mandeha ndafy pardon anareo deky fisiany jerinareo igny anareo hofo pardon pardon ia anareo mba mikarakara hegny jira karakara hegny amboara hegny io raha ilegna zava fo vadiko zao ty nde izy fo anareo mihevitsy karaha antegna manambady antidaty antidanaka mbola maro milaila zo tsofo zay amboariko hegnynaka za ty andova amin'ny antidaty hegnynaka amboariko misy mamanko vadiko mety za mandeha karaha ty vadiko igny hoe zao izy nde za mitampoka amindreo Madagascar agny nde vadiko tsy tetsaby igny vadiko igny azonao firy taogno zio ty vadiagna ty fangala 10 taogno antegna mbola heto fo amboara egny nareo voilà anao koa ratsy drako aby vatagnanao amboara avô mandray zo hentsika tompiny fa tsika ka ratsy soranaka ty tsy agnanognano e aloviky nagnanognano sport antegna ty mba tsaratsara antegna boka io olo mahita nareo lelagno somary ratsiratsy fa vatandainy tsy eoko iaraka aminany io anareo igny mba io hegny hidrako igny tsôratsôra ndraiky fa vatagnanany io anao igny mba tsy tetsy mbola tsara tomboko la mbola tsara tomboko vady anareo fa ratsy mbola sora ratsy be igny indesigny vatiky mandray laisse tomber jesosy vondre ia
Ultaloa mbola inti mande maka mi courtoisie ko fivilanga nem ten bazafa chi ko fivilanga anaro gasa mi courtoisie mangtane intenga ratie fa zoti ulfatina he fa ndendan futunga karaze ndeza futam vadinga na ka kuni na itazata Facebook sali moi je réponds sali une fois nanana cha na de factana sali vatra na kan maneke ta regarde vlogtam à toi de faire ce que tu veux ha vazati nya kana itasar na ka vatra na ka peta kachara bin kuni fan vlanga tam naka moi je vais te chercher à Madagascar tam naka viens me chercher uza ya viens me chercher à Madagascar. Il m'a dit talent de Nangalaza. Ya na lenza bukata Madagascar tang zaman jeni mbe itu. Migaka toka nakati. Hanyengi tu manje zaman sala naka. Lan fanga manje kuna ngam sut. Ni sana manje ka ana rompet kanda fang maringingi. Ze tingingi. Voilà. Zehenginging surtout amnya vak fuzangenge facham na rojabu itana rozati chite tangatin mwanchi sul narata donc on s'en fout atika tambi futka etien tika raton tika point c'est tout bref zata kapti zati ngenge amnya vak sa cheza mngande fa volam douan par mois zima pa ngenging za oui zangenging anoka changa ze oui anako na rosa che vola nakam mi vanga bazar na ro par mois isananda vola nakabukanda fati zaka vulngamno oh, chiti kwa tonwa we voulez am geka toka isanande sachi no camarade bola vola bokam nakati ande itunda sanga ande l'hôpital zema panginginga oui zanginging am vola naka itano kun ultimina vola nakabi kuchanga no vakangengeza naka echofu bola iro ultimina nguvu naka changa no vakangengeza naka na tua zanginging da kwapti sachi vola naka wanno point karazi nga tok mangenge za merkamdula Madagascar sa che vola naka he wanno par mois zing ma pangengengza bola tsara ngano vo ci possible da kapti za zuti andenga na ngengezi ngomno anoti se vola naka le fukam note na ngiza ci bloquer no fata ngano myando bloquer bloquer no myando na to ulda kapti ngengeng sa che hizmi antrufi hen ngano karaza zikula toka mzantu o baba kana fayiska weekend no mandela nina fu vuleza tuaka jirane vuleza tuaka hima pangengeng zamu sa che vola naka possible mbola vola naka fin desnara mena nan tuaka zande kafa chimi antuki za hanga no van fien nganani isot bokam ni inti amita beriz misute ya misute ça che hiz mi assume fien nganani et moi j'assume ravlang baba qui assume vola naka le fukam no da kapti za tungengenge zafadi karaza mange foruma kureen bola tsara karaza mange foruma kureen dali ze postera nga novokiz mandefu oui c'est comme ça la vie oui esche ngingi ti comment faire nga ne Madagascar ti hala non de vanga mazda vola njuve de vanga mazda ti kuti vola nakanga no vano ngingi vola nakabukati vanga mazda pa kwali ils ont mis ça même pas un offre ruka i mazda yi ante fata de njob ngande fa vola abu mandara timat comme na la famille vola tsara ratimat comme na la famille ana rumis problème comme si am nakati na ngambila na ru vola na ru ande manga problème na ru caisse d'épargne sortir caisse d'épargne c'est quand on vendre ça nanta merci Doudou je suis beau c'est l'argent qui me fait beau comme ça zingni ratimat ndo sana ni ratimat kam nul sana iromi anga problème droit yofu am noti romande mama i problème do nana ro check na ka bu koze inkap ka vinantenga tin batiaz de la bogo smith mas fa marisa baba ro tavizorando banga sasa et milano mais bon c'est pas grave c'est un king mais bon bref Fanaro kwa dakapti mislele lanaro wala viavnaro Madagascaran uljabang dakapti sa mispasinane sa mispasinan uljaba Madagascaran won sanan mitinti tetech maitul buka Madagascar inti bukanda afati sachi adako ndeza futa Madagascar tankun zeku mis moment tenga kamyar kam jogas pechkanda afati karazan pechkata Madagascar tang zati ko famisul buka Madagascar buka France man de Madagascar fam sangadit fotin che pa sa fucho itonda zande ndafang zati ti ala Madagascar Tanzania nzan zati ko metele la buka Madagascar da fam 20 mis moment ro inti pedech tienten fazami la 20 yofu tofu on sait jamais choma ita charanga tenga timba tivadi ko izanga nya sa charati o mwema stente fa changa tenga yo on est là voilà
On est là. Karazinda. Za tu écoutes ça c'est ce qu'on a dans le président Madagascar, qu'on fait mis ringre ko yue bokanda fait. Ça va stage. Tenga lit stage. D'accord. Fazioty drako aby avomandrera tegna tsy maty io ndraiky raha hitako ta Madagascar tany mandeha tany. Misy olo sanany fa hitanareo boka andafy tsara position hito. Misy koa ny olo aby miaraka mahitanareo nareo na tsara kako fa olo tsy nefa nambadanario. Fa olo ka ny propose vola drako aby anareo mbona za mamakorely kanefa nareo lilo boja amy sisisisiny. Nareo tsy asianareo vangany. Asiava prix nareo manomboka izy io ty. Esy anareo vola makorely be. Io tsara makorely nany misy vangany. Drako ty bénévole io ambilafo anatova bénévole any. Afarany prix nareo tsisy lanjany, tsisy vangany, tsisy prix. Kara lombolombo ndegaradoba bazary ary fombola misy prix. Be ariva fombola misy prix. Nareo tsisy prix. Anareo fo mivanga tampon isaka fandrava. Mivanga zegny hoe isaka fandrava manasa io. Isaka fandrava. Zegny. I raha mandratra asianareo prix. Nareo seva prix drako. Nakamangery ty fomba rena surprise nialako ta Madagascar ta piko za azo ty a Madagascar inty a France. Nareo asiava prix. Mbola tsara.